Asasakka Kommune Kujallermi innuttaaqatigut, asasakka nunaqqatigut aammalu suleqatigisartakkagut tamassi. Ukioq 2017 Kommune Kujallermut assigiinngitsorpassuarnik unammilligassaqarfiusimasoq maanna qaangiussimalereerpoq. Qularinngilaraalu ukioq nutaaq aallartitarput siulimisulli pissanganartigiumaartoq. 2017-imi kommunalbestyrelsip nutaap ukiut sisamat kommunitsinnik aqutsillunilu sulinissani aallarnerpaa. Sulilernitsinniit nutaanik iliuuseqarnerit timitalersorpagut, siunertarivarput kommunitta asasatta suli uumaarinnerulernissaa assigiinngitsorpassuarnillu periarfissaqarfiunerata ersarissarneqarnissaa. Matumani illoqarfiit pingasuusut tamaasa aammalu nunaqarfittagut aqqanillit minnerunngitsumillu nunalerinermik ingerlatsiveqarfiit tamaasa eqqarsaatigalugit. Aasaq manna 9. juli 2017 Qassiarsummi, Igalikumi, Sissarluttumi, Tasilikuluumi aammalu Qaqortukuluumi nunaminertat UNESCO-p nunarsuarmioqatigiit kingornussassaanut allattorsimaffianniilerput. Inissisimaffittaarput atorluassavarput kulturikkut kingornussagut ukiullu tuusintit sinnerlugit paarilluakkagut nangittumik paarilluassavagut. Taamatuttaarli aamma takornarialerinermik nutaaliaasumik ineriartortitsinissatsinnut atorluassavarput. Narsap Qaqortullu akornanni mittarfiliortoqarnissaa aallarnisarneqartussaavoq. Sanaartorneqareerunilu atuutilerpat nunap immikkoortuani attaveqaqatigiinnerput pitsanngoriarujussuassasoq kujataamiusugut qularutiginngeqaarput. Aatsitassarsiornerup tungaatigut Kujataani alloriarnerit annertuut suli pinngikkaluartut, nalunami kuultisiorfik eqqaasanngikkaanni aatsitassarsiortoqalernissaanut ullut tamaasa qanilliartorpugut. Neriuutigaarpummi ukiorpassuarni utaqqisinnaassuseqarsimanerput kinguneqarluarumaartoq. Taamaaliornikkut innuttaasugut amerlasuut periarfissanut nutaanut ammaaneqartunut peqataanissaminnut periarfissinneqarumaartut. Kommunalbestyrelsimi sulinitsinni tamanit annerpaavoq maani Kommune Kujallermi innuttaasutta ajunnginnerpaamik atugassaqartinneqarnissaanik qulakkeerinninniarnerput. Angusaqarluareerpugut, taamaattorli aamma unammilligassat nutaat siunitsinniittut takkuttuarput sapinngisamik siulliuffiginiagassagut. Kommune Kujallermi politikkikkut anguniagaq qitiusoq tassaavoq inuussutissarsiornermut ingerlatalinnut aalisarnermik, aalisakkerinermik, nunalerinermik, uumasuuteqarnermillu aatsitassarsiornermik takornarialerinermik kiisalu inuussutissalerinermik aallaaveqartunut pitsaasunik atugassaqartitsillunilu sinaakkutiliinissaq. Taamaammat 2018-ip aallartilaarnerani Kommune Kujallermi inuussutissarsiornermik siunnersuisoqatigiinnik pilersitserusuppugut. Taakku kommunalbestyrelsimut siunnersuisassapput aammalu sunilluunniit inuussutissarsiornermut suliffisseqartitsinermullu tunngasunik samminnittassapput. Ajuusaarnaraluaqisumik 2017-imi Kommune Kujallermi suliffissuarnut tulaassussaatitaalluni aalisarneq annertuumik annikilleriarsimavoq. Taamaalilluni 2016-imut sanilliullugu tulaassussaatitaaneq 33 procentinik appariaateqarsimalluni. Tulaassussaatitaanerullu annikinnerulernera kommunip isumaginninnermut aningaasartuutaanik qaffariartitsisimavoq. Tamanna tunngavigalugu 2017-ip ingerlanerani Kujataani aalisarnermik ingerlataqartunut tulaassussaatitaanermik aallaavilimmik pisassiisoqarnerunissaa piumasaralugu Namminersorlutik Oqartussanut piumasaqaatigisarsimavarput. Pissusissamisuuginnassaarmi aalisakkat Kujataata imartaaniittut Kommune Kujallermut iluaqutaanerunissaat aammalu suliffissaqartitsinermut inuussutissarsiutinillu ineriartortitsinermut tapertaatinneqarnissaat. 2017-ip aallartinnerani kommunip aaqqissugaanik nunalerineq pillugu isumasioqatigiinneq ingerlanneqarpoq. Ataatsimoortumik isumasioqatigiittut inerniliipput nunalerinermik inuussutissarsiuteqarnerup annertunerulersinneqarnissaa Aammalu ingerlatsinermut aningaasartuutaasartut pitsaanerusumik naapertuusarneqarnissaat anguniarneqassasut. Taamaaliornikkut inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut aammalu avatangiisit attassinnaasaannik aaqqissuussineq naleqqunnerpaaq tunngavigalugit inerisaasoqarsinnaaqullugu. Nunalerinermik inuussutissarsiuteqartut uppernarsareerpaat tunisassiorneq annertusarluarneqarsinnaasoq. Taamaammat kommunip tungaaniit neriuutigivarput imminut pilersornerulernissamik anguniagaqarnerup aqqani nunatsinni inuussutissatigut tunisassianik ineriartortitsinissamik kissaateqarneq tunngavigalugu isumasioqatigiinnermi 2017-imi peqataasut saqqummiussugaat Naalakkersuisunit tusaaniarneqarluarumaartut. Narsami, Qaqortumi aammalu Nanortalimmi Majoriaq aqqutigalugu inuussutissarsiutinik ingerlataqartut Isumaginnittoqarfik aammalu meeqqat atuarfiat suleqatigalugit nangittumik ataatsimoortumillu inuk qitiutillugu suliffissaaleqineq akiorniarneqassaaq aammalu piginnaangorsaqqiineq ingerlanneqassalluni. Meeqqat atuarfianni atuartut angusaat qaffassarniarlugit anguniakkanik tunaartalersuisoqartuarpoq. Meeqqat atuarnerminnik naammassinnereeraangamik ilinnialernissaminnut ikaarsaarluarnissaat siunertarineqarluni. Atuarfiit tamarmik nakkutigisaasumik ingerlanneqarnerat aallunneqarpoq. Atuarfeqarnermut ingerlatsiviup sulisui atuarfinnut ataasiakkaanut ornigullutik ingerlatsineq nalilersortarpaat. Tunaartassanik ilusilersueqataasarput aammalu atuarfiit ataasiakkaat atuartitsineranni pitsanngorsaatissanik siunnersuuteqartarlutik. Alluitsup Paani Qassiarsummilu atuarfiliornerit ingerlanneqarput. Aammalu Qassiarsummi atuarfittaasamut attuumasumik iliujamiliortoqarpoq. Aapilattumi atuarfik ukioq manna iluarsartuunneqassaaq. Ulluunerani paaqqinnittarfinni atugassarititaasut pitsanngorsarniarlugit kommunip sulinera nanginneqassaaq. Kommune Kujalleq najugaqarfigissallugu orniginartunngortikkumallugu pingaartumik ilaqutariinnut meerartalinnut meeqqerivinnut akiliutit apparsarneqarnerat 2017-imi nanginneqarpoq. Siunertaavorlu qinigaaffik manna naatsinnagu akiliut qummut 1000 kronimut killilerneqassasoq. Taamatuttaaq ukiumi qaangiuttumi kommuni isumaqatigiissusiorpoq najugarisaq qimannagu perorsaasunngorniartarnerup ingerlaannarnissaanik qulakkeerinnittumik. Tamatuma malitsigisaanik ilinniartut ilinniarnerminnut atatillugu suliffimminni sungiusartut aningaasarsiamikkut pitsanngorsaavigineqarnissaat qulakkeerneqarpoq. Kulturikkut pikialaarnermut tunngatillugu nunatta sinneranit nunanillu allanit kujataani aaqqissuuserusuttarnerit annertusiartorput. Tamannalu ilutigisaanik suleqatigisartakkagut amerliartorput. Illoqarfinni ataasiakkaani pikialaartitsinerit qaffasissumik pitsaassusillit arlalissuupput. Siunertarivarpullu illoqarfinni nunaqarfinnilu avitseqatigiilluni aaqqissuussisarnerit amerliartortinneqassasut. Pingaartumik tamakku iluatsilluarneqaqqullugit sullissineq annertusassavarput. Taamaalilluni aaqqissuussaanikkut allannguineq aqqutigalugu kultureqarneq immikkut ingerlatsiveqarfeqalersinneqarpoq ukioq nutaaq aallarnerfigalugu. Timersortartortagut nuannaarutissaqarluarput, ukioq manna isikkamik arsaattarfiit ivigaasanik qallikkat tamakkiisumik angissusillit naammassineqassapput. Taakkunannga ataaseq Narsamiittoq atorneqalereerpoq. Arsaattarfiit ivigaasanik qallikkat timersornerup siuarsaavigineqarnissaanut ukiuni tulliuttuni iliuusissatta amerlasuut ilagiinnarpaat. Kommune Kujallermi innuttaasut meerannguaniit utoqqarsuarnut tamarmik toqqissisimasumik pisariaqartitsivimminnilu kommunimit ikorfartorluarneqarlutik inuuneqarnissaat kommunalbestyrelsimi pingaartitarilluinnarparput. Kommune Kujallermit sulissuteqarpugut ulloq unnuarlu meeqqanut angerlarsimaffinnik kommunip pigisaralugillu aqutaanik pilersitsissalluta. Taamaaliornikkut anguniagaavoq meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ilaat kommunip nammineq inissiiviinut inissinneqartalissasut avatangiisiminnilu sungiusimasaminiiginnartassasut. Taamatuttaaq sulissutigaarput ilaqutariit paarsisartut amerlisinneqarnissaat. Utoqqartatta sullinneqarnerat pitsanngorsaaffiginiarlugu kommuni nangittumik sulissuteqarpoq. Ilaatigut isumaginninnermut ataatsimiititaliaq illoqarfinni pingasuusuni tamani utoqqaat illuini utoqqaallu najugaqatigiiffiini sullissinerup pitsaasusaanik nakkutilliisussanik pilersitsinikuulluni. Kommunip oqaluttuarisaanerani aatsaat taamak annertutigisumik sanaartornissamut atugassanik Kommune Missingersuumi 2018-imi ilanngussivoq. Ilaatigut sanaartugassanik sallinngortitsivugut assersuutigiinnarlugu 2020-60-imik aaqqissuussinermut innuttaasut namminneq illuliornissaminnut qinnuteqarsinnaanerat annertusineqarpoq. Aammalu ivigaasanik qallikkanik arsaattarfiliornerit naammassineqartussaallutik, meeqqerivik Angaju tamakkiisumik iluarsartuunneqartussaavoq, aammalu Nanortalimmi utoqqaat illuata allilerneqarnera naammassineqartussaalluni. Minnerunngitsumik aamma taassavara ukioq nutaaq aallarnerfigalugu Kommune Kujalleq namminerisamik inissiaatileqatigiiffiliormat. Taanna aqqutigalugu inissianik nutaanik sanaartortitsineq annertuumik ingerlanneqassaaq. Aallaqqaammut sulisunut inissiat 20 sanaartorneqassallutik. Eqqagassalerinermut tunngatillugu 2018-imi nutaanik suliniuteqalissaagut. Nanortalimmi eqqaaveqarfik aammalu atoqqissinnaasunut ilioraavik nutaaq pilersinneqassaaq. Tassani aamma eqqagassat pisariinnerusumik immikkoortorneqarsinnaalissapput. Eqqagassat ikuallanneqarsinnaasut nunaqarfinniit illoqarfinneersullu Qaqortumi ikuallaavimmukaanneqartalissapput. Taamaattorli Qaqortumi eqqakkanut ikuallaavik pisoqalilluinnarpoq. Ikuallaaviup qanoq issusia kommunip aammalu Namminersorlutik Oqartussat misissortinnikuuaat aammalu aaqqiissut pitsaanerpaaq suusanersoq nalilersorneqareerpoq. Kaammattuutigineqarporlu piaarnerpaamik ikuallaavimmik nutaamik sanaartortoqassasoq. Kommunalbestyrelsi aalajangernikuuvoq ukiuni tulliuttuni kommunip aqqusinigissarneqarnissaa tulleriiaarinermi sallinngortinneqassasoq. Taamaammat missingersuutini aqquserngit aserfallatsaalineqarnissaannut aningaasaliissutit qaffanneqarput. Naalakkersuisut Inatsisartullu tapertaalluartarnersi pillugu aammalu kommunimit Kujataani pingaartitatsinnik apuussisarnitsinni tusarnaarumassuseqarluartarassi qamannga pisumik qujassuteqarfigaassi. Neriuppunga Inatsisartunngorumaartut aammalu Naalakkersuisunngorumaartut nangittumik sulissutigiumaaraat tamatta nunatsinni asasatsinni naligiilluta ineriartorsinnaanissarput. Naggasiutigalugu kommunalbestyrelsi sinnerlugu uummammit pisumik innuttaasunut qujarusuppunga. Kommunerput asasarput kivitseqataaffigigassiuk. Aammalu ineriartortitsinermut peqataalluarassi. Ajunngitsummi tungaanut ingerlarsorpugut. Tassungalu ilisserpiaq pissutaavusi. Tamanut qujallunga, tamannguassi ukiortaami pilluangaaritsi.